Yee! Come on. Yee! Yee! Come on. Okay. Okay. Ubo man o eh. Yay! Come on. Come on. Come on, baby. Come on. Come on. Come on. Come on, good. Come on. Come on. Ah, wala man kulod. Di man makaabante. Sige. Sige. Sige, pading kamot. Aron makadagan. Sige. Sige. Pas. Agpas. Sige. Gaatras minuna. Gaatras man. Sige. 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 Come on, good. Oh, sige. Sige. Come on. Come on. Yeah, come on. Yeah. Yeah, come on. Oh, na. Sige. Bas. Sige. Oh, kana. Oh. Oh, makadaog na siyang lawas oh. Makadaog na. Sige. Okay. 4 months ba ka karon? 4 months. Mag-abot kag 6 months, mudaga na. Oh. Sige. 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 Na. Strong. Strong. Oh. Ano? Sige. Ah. Bagay. Allah. Allah. Sige. Come on. Hoy. Hoy, naumod na. Hoy, naumod na. Hala. Eh. Eh. Come on. Come on. Ano? Unsa naman na? Unsa naman na? Oy. Unsa naman na? Oh. Paspas. Sige. Come on. Na, gatuwad-tuwad naman ka. Ano si Bebe? 4 months na karong adlaw. Oh. Oh. Oh, ikaw gini mag 6 months mudagan na ni. Oh, kusog na ni mudagan. Gi. Kamang. Na, batay maligid. Naligid na. Hello, be. Oh, unsa naman na? Gi. Ay, katawa diya. Paling kamot. Na, tutuwad. La. Tuwad-tuwad. Unsa naman na? Unsa naman na? Oh, mura naman nag-ulod. Agoy. Kuha nagkamot sa ba? Ay. Kuha na. Hindi man makakuha gigikaon ng kamot. Oy. Ayaw ka na ng kamot.
Ha? Sige, tuwad. Tuwad. Mura magag-ulod. Murag ulod, kamag-kamag.